السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ فتحي في هاد la vidéo رقم 2، chapitre numéro 2، analyse d'exploitation، la deuxième partie، analyse comptable، من المادة ديال la comptabilité، deuxième bac sciences économiques et sciences de gestion comptable. Alors بعد ما شفنا في la première vidéo من هاد الدرس الشق الأول من l'état des soldes de gestion اللي هو l'ESG. Alors قلنا بلي l'état de solde de gestion هو واحد état de synthèse bien sûr اللي كينقسم ل deux tableaux. Le premier tableau هو le tableau de formation de résultat اللي هو le TFR اللي شفناه في la vidéo précédente، alors que la deuxième partie من l'état de solde de gestion هو la CAF، la capacité d'autofinancement، و bien sûr هو اللي غيكون موضوع ديال هاد la vidéo. Alors شنو هي la CAF؟ La capacité d'autofinancement est un terme comptable qui désigne la somme du bénéfice net. يعني هو واحد المصطلح محاسبتي اللي كيعطي لنا المفهوم ديال le bénéfice net، يعني الربح الصافي اللي كيبقى l'entreprise. Alors la CAF est utilisée pour investir. يعني هاد la CAF كتستعملو l'entreprise باش bien sûr تقوم بالاستثمارات ديالها او لا rembourser des emprunts. Bien sûr l'entreprise ملي كيكون عليها الديون، alors هاد la CAF كيساعد l'entreprise على انها تخلص من هاد الديون، épargner ou encore verser les dividendes. وكذلك بامكان l'entreprise تستعمل la CAF باش تقوم بالعمليه ديال الادخار، l'épargne، التوفير، ou encore verser les dividendes، يعني كذلك تخلص les actionnaires ديالها في les parts ديالهم، و bien sûr اللي كيتسمى les dividendes. Alors l'autofinancement est calculé à partir de la CAF en retranchant les bénéfices distribués. Alors ملي كنحصلوا على la CAF كنحيدو منهم bien sûr les dividendes اللي كنعطيوهم les actionnaires. شنو كيبقى لينا؟ كيبقى لينا l'autofinancement، التمويل الذاتي، يعني به باش l'entreprise كتقوم بالعمليه ديال التمويل. كخلاصه، la CAF est une ressource interne qui permet à l'entreprise de financer ses propres besoins. يعني la CAF هو واحد المصدر داخلي l'entreprise اللي به كدير يعني la satisfaction de leurs besoins وكتفينونسي bien sûr l'entreprise. Alors maintenant نشوفوا واحد l'exercice d'application على la CAF باش تزيدو تفهموا la méthode كيفاش كتخدم. Voilà عندي un extrait de la balance après inventaire au 31/12/2019. Alors المعلومات بالنسبة la CAF منين كتجيبوهم؟ كتجيبوهم من les différents bien sûr états de synthèse, soit balance après inventaire، soit le CPC، soit bien sûr le bilan، soit les tableaux ديال les amortissements، tableau des immobilisations، tableau des provisions. Alors en général les états de synthèse bien sûr تما كيعطيوكم المعلومات. Alors هنا عندي les intitulés des comptes، عندي DEA، des immobilisations non valeur، c'est-à-dire ديال les immobilisations، يعني ديال la classe 2، DEA، des immobilisations corporelles، حتى هو ديال la classe 2، dotation d'exploitation aux provisions pour dépréciation de l'actif circulant، c'est-à-dire classe 3، dotation non courante aux provisions pour dépréciation des immobilisations، c'est-à-dire la classe 2، reprise sur provision pour dépréciation des immobilisations، classe 2، reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant، classe 3، et reprise sur provision pour risques et charges durables، c'est-à-dire la classe 1، la classe 1 من plan comptable général marocain. Alors إلا لاحظتوا هنا المعلومات اللي كيعطيو لكم كينقسموا لجوج ديال الانواع، يعني des comptes اللي كيعطيونا la situation durable، c'est-à-dire بحال la classe 2 ولا classe 1، يعني الامور اللي كتبقى مع l'entreprise اكثر من عام، وكذلك la classe 3 الى classe 4، يعني الامور اللي هي momentanée، قل من عام. Alors في la CAF ردوا بالكم مزيان، كنستعملوا فقط les éléments durables، يعني ما كنستعملوش الامور اللي قل من عام، بحال مثلا classe 3 و classe 4. Alors هادو ديال قل من عام، يعني ما كنستعملوهمش في la CAF. اما بالنسبه ل classe 2، classe 1، alors هادو كتستعملهم في la CAF. Par contre في le tableau de formation de résultat اللي شفت معكم البارح كنستعملو فقط les éléments momentanés، c'est-à-dire la classe 3 et la classe 4، و bien sûr الا كان عندك حتى la classe 5 حتى هو كيتعتبر comme des éléments momentanés. يعني في. في les dotations bien sûr وفي les reprises. تما كنهضر على les éléments durables وعلى les éléments momentanés. Alors voilà la forme ديال la CAF كيفاش كيكون. يعني في الاول كيكون عندك ال résultat de l'exercice، c'est-à-dire le résultat net de l'exercice. هنا soit كتكون bien sûr le résultat bénéfice او لا perte. يعني الا كانت bénéfice راه كتحطها في البلاصه ديال ال bénéfice، وإلا كانت perte راه كتحطها هنا بالناقص في البلاصه ديال perte. Alors هنا عطيتكم هاد 450 الف ك donné كمعطى، يعني déjà عندكم. بالنسبه les dotations d'exploitation شنو غنحطو هنا؟ Bien sûr قلنا كنخدمو ب les éléments durables. Alors عندي 40 الف درهم ديال les immobilisations en non-valeur و 300 الف درهم ديال les immobilisations corporelles. عندي حتى l'actif circulant حتى هو كيتعتبر comme dotation d'exploitation. علاش exploitation؟ حيت tout simplement كيبداو ب 61. قلنا l'exploitation كيبداو ب 61 اولا 71 على حساب واش charge ولا produit. Les éléments financiers، يعني dotation financière اولا ال reprise financière، bien sûr كيبداو soit ب 63 اولا ب 73. وبالنسبه لل dotation وال reprise non courantes راه كيبداو ب 65 اولا 75، يعني من plan comptable général marocain. وحنا قلنا في la CAF كنستعملو فقط les éléments les durables. Alors les durables عندي هنا بالنسبه لل dotation d'exploitation عندي les immobilisations en non-valeur dotation ديالهم، وكذلك dotation ديال les immobilisations corporelles، يعني 40000 زائد 300000 يعني 340000. Alors بالنسبه لل dotation financière قلنا كيبداو ب 63. Alors 63 ما عندي هنا حتى شي 63، وبالتالي هنا غتكون bien sûr tiret. بالنسبه لل dotation non courante قلنا كتبدا ب 65. Alors 65 dotation non courante aux provisions pour dépréciation des immobilisations. Alors les immobilisations، ce sont des éléments durables، وبالتالي غنسجلها يعني 92000. Alors بالنسبة دابا ساليت مع les dotations، دابا غندوز les reprises. Reprises d'exploitation كيبداو ب 71. Alors 71 عندي reprise sur provision pour dépréciation des immobilisations 29000، ها هي. علاش ما زدتش حتى 160000؟ حيت tout simplement ديال l'actif circulant. بالنسبه لل reprises financières كيبداو ب 73. Alors 73 ما عنديش، يعني غندير tiret. وبالنسبه لل reprises non courantes كيبداو ب 75. Alors 75 عندك reprise sur provision pour risques et charges durables. Alors هنا راه عطاك durable، وبالتالي غتسجلها. كذلك في le tableau ديال la CAF كيكون عندي حتى bien sûr les produits des cessions des immobilisations، ce sont des produits non courants. Alors هنا عطيتكم ك donné كمعطى 90000 درهم. وبالنسبه كذلك كيكون عندي حتى la VNA des immobilisations cédées. Alors هنا عطيتكم كذلك معطى 12000 درهم. دابا شنو كيبقى ليا؟ كيبقى ليا انني نحسب la capacité d'autofinancement، la CAF. Alors la CAF العكس ديال tableau de formation de résultat، العكس ديالو في كلشي. La CAF كنستعملو les éléments durables، او في tableau de formation de résultat كنستعملو les éléments momentanés، يعني classe 3 و 4. وبالنسبه la CAF كنا bien sûr هنا كنخدمو بالزائد بالنسبه les charges وناقص بالنسبه les produits. وفي ال tableau de formation de résultat شنو كنا كنديرو؟ كنا كنديرو الزائد بالنسبه les produits يعني المداخل، وناقص بالنسبه les charges. يعني الطابلو ديال la CAF العكس ديال ال tableau de formation de résultat تماما. Alors هنا شنو غندير؟ قلنا غنحسبو la CAF. Alors la CAF منين غنبداو؟ غنبداو من le résultat de l'exercice. عندك 450 الف درهم، غتزيد عليها 340 الف درهم ديال les dotations d'exploitation، غتزيد les dotations non courantes ديال 92، غتنقص 29 الف ديال reprises d'exploitation حيت produit. Voilà راه درت لكم هنايا الاشاره ديال ناقص. Reprise financière ما عنديش، غنقص كذلك ال reprises non courantes ديال 55000، غنقص les produits des cessions d'immobilisations 90000 درهم، ce sont des produits، غنزيد les VNA des immobilisations cédées حيت ce sont des charges. Alors غتعطيني 720000 درهم. Alors في الشرح شنو قلت لكم؟ قلت لكم باللي la CAF ملي كنحيدو منها les distributions ديال les bénéfices شنو كيعطينا؟ كيعطينا l'autofinancement. Alors distribution ديال les bénéfices درنا par exemple 220000 درهم، هذا حتى هو معطى bien sûr عطيتو لكم مع l'exercice. Alors 720000 درهم ناقص 220000 درهم غتعطيكم 500000 درهم. Alors هنا كنكون كملت لكم la partie ديال la CAF. كان معكم الأستاذ فتحي، نتمنى أنكم تكونوا فهمتوا واستفدتوا من le cours ainsi que هاد l'exercice. À la vidéo prochaine إن شاء الله.